Krem kro arong along Karbianglong Autonomous Council pen public interaction ajaimek kedeng pon. Lakhain koira trok duarbagori constituency keparlo Krem kro polling station along Dr. Tuliram Ronghang japonsi MLA EM MAC Lapen 30 department atum Lapen Karbianglong Autonomous Council abitung atum pen humridamlo. Krem kro polling station along Dr. Tuliram Ronghang kahumri ahut kachechechak kang lasonhelo black topping atovar Lapen prapjin pen Krem kro polling station arat aphan solar piponpo Lapen Land pata Sita pitekang Lapen netvok tavar Sita nang pipopusi Krem kro ahavar arat aphan lamchak pitekang Lapen pekar Sita rontekang Lapen Karbianglong 30 department atum Sita kinang jia son doan Sita office along nang humri iknon ake joy pen sainang pachun pipopusi 30 department atum Sita lamchak pipon Lapen Dipluso Daihori arat aphan theso arong prapjin pen piponpo Lapen Tarapung ahavar Sita prapjin pen humridam popusi pherangkea thengno ningjepon Lapen Karbianglong tovar kaveadim ahavar along Sita tovar selam ponpo Lapen humridam jipusi pherangkea thengno ningjepon tangte pherangkea thengno kaningjepon alam angton pen arjusina Ji anu Krem kru Lapan Suarong mata ahavar along Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen kamatapon Karbianglong lalu atau kanu rongru ini jangre rongasa rupasa bekar samar pen Karbianglong Autonomous Council keklen kedam alam saya putra pende Dr. Tuliram Ronghang ke hai MLA ke hai Birasing Leng MLA ke hai Rupsing Peron penan partai Karbianglong Autonomous Council EM akehai pi Lapen MIC akehai धोंसरी हमोसी दिया नाव टिप्पू बोले जगह से तक किस तरह के होते अपन लोग Sita में नाना दिन निकल जाओ चुपी को लापन चेंगलोक लापन के मोरा पेन चेंगलोक वेस्ट Karbianglong लापन इंग्लोंग के जो पेन चेंगलोक हलादार उपिलांग सो बाइदा पेन चेंगलोक penana dim ni tum na borpung darapung dan tum banglo lasi penana dim damiglo long kris ya dim ken tum damiglo la penhora da kisung tum rat melam chupi choisi itu alas tum kisung itu kala ma thar tum RDP sin tum tempon atlo itu ini la kedam tanga dim an ken tum la pima ratum ki pati itu ma ke joy pensi skim dek pon la pen ke kachechechak ateng pen ya do lasi pining anu kana bangke uchu West Karbianglong itu mabi konsensi long kamelo lasi pinia bangke duarbagori konsensi next bangke ni Tarapung lele Tarapung damna lasoki bangke konsensi ni bangke sini konsensi dek lo lasonsi ala bangke sayang deng konsensi ani kan poangbo kilile pinarong anda ni durapecitang ajaimek tapi sayang deng si kan laso kapitul dia konsensi duarbagori yang kang pige era CPDM ke root ke mana nong isong ko so ka ete na tusi laso puta la bangke isi laso ani yo personal laso skim la ke da komen dan CPD laso skim lang di lagi dan duarbagori yang kang long ke onggung hospital ke ambulance awas saya ni lahai da me itu masih jing saya ko memang penting di ambulance kaya lagi di